Keskmine tallinlane elab kahetoalises korteris nõukogude ajal ehitatud majas. Just nii selgus Statistikaameti andmetest, milles uuriti Eesti inimeste elamistingimusi. Üldjoontes elavad kohalikud aasta-aastalt aina paremini ning Tallinnas on kodusid, kus elementaarsed mugavused puuduvad vaid väga väikesel protsendil elanikest. 1971. aastal nägi tallinlase korter välja täpselt selline nagu siit näha. Statistikaameti andmetel elab aga ka täna keskmine tallinlane kahetoalises korteris nõukogude ajal ehitatud majas. Küll aga suuremate võimaluste ja mugavustega. Statistikaameti rahvaloenduse infokohaselt elab Tallinnas 33% Eesti rahvastikust ning enamus neist elab korterites. Vaid veidile 8% pealinna elanikest ehk 36 457 inimest elab eramus. Ning seetõttu on Tallinna elanikel ka Eesti keskmisest veidi vähem pinda elaniku kohta ehk 25 ruutmeetrit. Eestis elab jätkuvalt siis üle 1,3 miljoni inimese, nendest Tallinnas elab siis 437 817 inimest. Ja me saame öelda seda, et kui me vaatame üleüldse pärast eelmise loenduse ja selle loenduse nii-öelda vahelist aega, et siis me saame öelda, et Tallinnas võrreldes Eestis keskmisega on ehitatud rohkem siis uusi elamuid, nii eramuid kui ka kortermaju. Et need on loomulikult väga hästi varustatud. Et ütleme, et pigem Tallinnas on rohkem inimesi, kes elavad siis paremates tingimustes. Et ei ole elatud paremini kui praegu. Tõepoolest, inimeste elutingimused lähevad aina ülesmäge ning seda näitab ka fakt, et inimesi, kelle majapidamises puuduvad pesemisvõimalused või vesiklosit, on tänapäevaks jäänud Tallinnas vaid 3-6%. Mustamäele Kaja kultuurikeskusesse on linnaosa sünnipäeva puhul loodud klassikalise 70. Alguse Hruštšovi aegne paneelmaja korter, mis pakub paljudele nostalgiahõngulist äratundmisrõõmu. Peale suurt maailmasõda ainuüksi Tallinnas oli hävinenud 53% elamufondist. Inimesed elasid kommunaalkorterites, barakkides, pööningutel, keldrites, kus iganes. Ja tuli hakata ehitama. Keskelt läbi kulus viiekordse maja ehitamiseks 3 kuud. Nii et kui ehitust alustati 62. aastal, siis 72. aastaks elas Mustamäel juba 80 000 inimest, kas te kujutate pilti 0-st 80 000-ni 10 aastaga. Nii-öelda Hruštšovkades elab veel tänapäevalgi enamik Tallinna inimesi. Näiteks elab sellises paneelmajas 40 ruutmeetrises korteris Jelena, kes pole sisse kolimisest saati korteris ka remonti teinud. Seega on korterisse sisenemine veidi nagu ajas tagasi minemine. Vaid maja on vahepeal saanud uue fassaadi ja küttelahenduse, kuid naine on koduga rahul. Ja živu s 50. aasta 52. Ja kak zamuš vyšla, mne bylo 20 let. Ja приехала сюда в Таллин. Kas te tunnete, et teie elamustingimused on ajast paremaks läinud? У нас поменяли батареи, ремонт делали дома, всё. У нас председатель беспокоится, чтобы было бы тепло, чтобы отопление следит. Вот всё. Ka Tatjana, kes kolis oma korterisse koos vanematega 59 aastat tagasi, elab paneelmajas. 48 ruutmeetrises korteris elas tippajal lausa 6 inimest, kuid Tatjana sõnul mahtusid kõik ära ka siis ja kolmetoaline korter oli niigi luksus. Täna tunneb ta puudust vaid uuest parketist ja mõne väiksema töö tegemisest, mis raha taha jäänud on. Uuem tehnika pole tema sõnul oluline. Elus ma olen ikka rahul, aga raha on väike pintsend. Mul on 444, aga mehel on see rahva pintsend 245. No võt, me ei saa remonti teha. Me teeme natukene, aga vaatake, missugune pärand on. Te elate viiendal korrusel ja siin majas ei ole lifti. Kas teil ei ole raske siit igapäev üles alla käia? Nüüd on küll raske. Mul praegu jalg valutab ja siis natukene puhkan, kui tulen üles. Seal teisel korrusel natukene seisan ja siis neljandal korrusel ja siis tulen. Aga kui tulen kotidega, siis on küll raske. Tallinna uusarendustes ning eramutes elavad peamiselt noored ja keskealised inimesed peredega.
Viimastel aastatel on ka linnastumine vähenenud, mis on tõenäoliselt seotud ka koroona ajal tekkinud kodukontori kasutamise võimalustega. Seega on mitmed pered valinud koduks just Tallinna lähivallad ja äärelinnad. Olen väga rahul, et on selline küll pigem väiksem maja, aga maja on samas hästi funksionaalne, läbi mõeldud, et on peagi igal ühele siis omad toad, omad ruumid. Kaks poissi elavad kahekes ühes toas, aga see samas ongi nagu hea, et õpetab sellist üksteisega läbisaamist, arvestamist. Rauli sõnul võiks unistustest rääkides kunagine uus kodu olla energiasäästlikum, et majas elamise kulud oleksid mõistlikumad. See mure on muidugi hetkel paljude Tallinnaste hingel, kuid vähemasti ei pea enamik pealinna elanike enam muretsema selle pärast, kus tuua vett või saada sooja.